wrth i ni weithio'n agos gyda rhieni a cydweithio a chefnogi rhieni hefyd, dyna pryd da ni'n gweld yr impact mwyaf ar y disgyblion a cael nhw'n ôl fewn pan nhw'n gweld bod ni'n gyd yn gweithio fel tîm mwyn cefnogi'r plant gymaint a ni'n gallu. Fe nhw i ydi Eleri Bader a Gwydir Swyddog, Phresenoldeb a cynorthwydd bugeiliol yn yr ysgol. Fe enw i Jenny Griffiths, mae plant da fi yn Ysgol Bro Preseli a fi'n cyn athrawes. Fe enw i'w Sioned Boothcoat a dwi'n bennaeth cynorthwyol yn Ysgol Bro Preseli. Achos y Covid, maen nhw mas o routine sio gwmynt, maen nhw dim yn moyn mynd i ysgol, maen nhw jyst aros getre, wedyn saff getre, maen nhw wedi weld sio gwmynt, maen nhw wedi clywed sio gwmynt, a mae ofyn dyn nhw mynd i ysgol. So nawr mae bethau wedi ail dechrau nôl, a mae plant wedi dechrau joio, a dechrau mwynhau, wneud bethau, a wneud bethau digydd, a dim yn cael ofn o wneud bethau digydd. Dwi'n teimlo bod ni'n ffodus yn Ysgol Bro Preseli bod gennym ni y dîm o staff sydd yn cydweithio gyda'i gilydd. Yn bendant i ni, da ni'n teimlo na'r agwedd personol yna sy'n bwysig, bod ni ddim yn gallu trin pob plentyn yn yr un ffordd, achos mae'r sefyllfa sydd gartref, siwt maen nhw'n teimlo, mor wahanol i bawb. Dwi'n gwybod bod sawl un ohonyn ni wedi bod mas i gartrefu plant sydd hefyd wedi teimlo bod o'n anodd i ddod nôl i'r ysgol i drio creu rhyw fath o bont rhwng yr ysgol a'r teulu. A dwi'n meddwl mae gweithio yn agos o'r teuluoedd jyst yn rhan mor bwysig o helpu a rhoi y gefnogaeth iawn i'r plant. Mae beth yn digwydd yn teulu, gall rhywun yn marw, mae rhywun yn sal, yn sal yn hir. Mae plant dim yn gwybod sut mae hwnna'n mynd i effeithio nhw. So mae'n pwysig bod mae ysgol yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen i maen nhw treul helpu hefyd.